ranabavy basiky zay fa raha ataonao tsy mety. Za aloha tsy volagna nino, naka aloha anatra ranabavy basiky zay fa raha nataonao tsy mety. Mety mary mbola tsara Madagasikara, mbola tsara voka malagasy. Ialako tsiny amle namasiako le vidéo regny to satria somary hitako un peu bizarre zegny le mpitandregny, fa izy nambarako antena fa be, antena mpagna be, donc zegny mpagna be antena ivolagna antena ito. Misy vidéo mandeha en Facebook zay miparitaka sarin'ny anabavitsika mandeha. Maro ny magnametsiny zay le raha nambarako il y a 2 jours. Atsika aloha mitsangana mahitsy, tsangana mariny. Raha ohatra atsika voaka malagasy mangala côté mariny, tsisy ny zavatra jiaby mitsanga io. Zay matetika ambarako. Misy agny magnametsiny magnambara hoe le anao nandeha fa anao raha tsy jery, anao raha tsy fagnahy. Tanao zay manompa, misy menace, misy koragna maro be. Ninaka aloha de tsotra ho ambarako voaka malagasy. Zay volanko, raha ohatra atsika mangala ny tokotro alaigna, sisy ny zavatra io. Ary eto alohan'ny za iangavy anareo, ampahitsy anareo, zao ny ambarako ranabavy basiky zay fa raha ataonao tsy mety. Za aloha tsy volagna nino, naka aloha anatra ranabavy basiky zay fa raha nataonao tsy mety. Mety mariny, mety zay amin'olo sasany mbola tsy taka, fa kanefa kosa tsy anjaranao ny agnano zo amin'olo andifasanao zo. Ekeko anao nandefa izy ampitiavagna, matoa anao nasaky nagnano izy ampitiavagna, fa le olo ambadiky mangala le zavatra zegny mety tsy ampitiavagna fa andeha détruiser anao. Ny atao hoe misy olo mety rafivavinao, na mety misy olo nety nilanao tao au départ, anao tsy nety, de misy olo koa mitady agnadekilaza anao en tant qu'artiste anao malaza. Fa ny magaga zao atsika voaka malagasy maro be mivolagna eto, mampalahelo izy misy olo raha tsy fagnahy. Non, tsy malahelo, tsy ho question olo raha tsy fagnahy. Ny tokotro ho atao raha ohatra ka atsika gasy, zay le raha volanko, misy olo tia, misy olo magnasary tia. Karaha ataoko baka izy tiako, tsy hoe tiako andiaragna en tant que izy gasy, izy tanora, izy misy talent. Fa naka aloha anatra. Zany raha ohatra anao magnanatra olo, ataonao mampalahelo tsy tokotro mahereza, ça veut dire tsisy ny fitiavanao le olo, satria anao tsy mahavita micorriger izy direct. Fa naka ranabavy miangavy anao za tagnandro mivoleza nazovy manomboko niany. Raha ohatra anao voly magnaraka raha volanko 100% za imariniko teniko tsy ho hisy sarinao zay miparitaka, satria le conseil ambarako zegny en tant que mpagnabe tsisy marimariny io. Akory namanao vola malahelo raha tsy fagnahy, mampalahelo, jalousie. Ça c'est pas la peine, ça c'est pas de conseil, c'est de la merde. Ni ambarako anao ndo conseil. Raha anabavy hanaka mivoleza eky manomboko niany, magnano sary na mangala sary sababu. Raha ohatra anao voly tsy ho hisy io, za masaky manapaka tsy ho hisy io, zegny ny conseil. Ary izy ambarako anao mangarahara. Ary raha ohatra voaka malagasy manampagnahy, managna fomba fisainana,
est-ce que courage anao, roy jaloux anao, roy malahelo anao, roy tsy tianao, gadran roy io, est-ce que zegny manogna izy andegnano koa prochain magnaraka? Non, ny manogna izy andegnano magnaraka tsotra raha nabavy mivolezeky anao magnano vidéo, zay vidéo ampitomagny anao, zay vidéo mangala baraka anao, zay vidéo mampalahelo olo akotinao. Ary za personnellement za minsy matoky tsy henoko nisy gasy nataka hoe inony tsy ho isiany zo magnaraka. Mijanona mivoleziky. Raha ohatra ka misy lehilahy mitady izy aminao na tianao izy, vonia telefonenao, tsy ho isy io. Misy lehilahy na tianao be karakory izy, magnanaova lambanao normal, tsy isy io. Dikan'izay izy koa mioblige nao adosoa lambanao, dikan'izay lehilahy tsy mankatianao izy. Donc, ok ka tsika andeha hitady midi 14h, fa tsy le temps hitady midi 14h tsika jo. Fa tsy le temps hivolagna raha fa vita. Fa tsy le temps hivola vazovina andeha hievante olo, mety lehilahy nany efa nandeha faziny. Mety manginy lehilahy nana. Non, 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 c'est pas la peine. Mahaizay ka tsika zalahy. Mitsangana amahitsy. Minsy matoky za, raha ohatra misy gasy, mahay teny gasy, za minsy matoky, ny mety mampijano, ny mety sisieny, tompoko, mijanona eky anao, amin'ny fanifasana sary. Fa tsy, mampalahelo, courage. Non, anareo ndro tsy tia izy. Satria natao hoe courage. Anareo madika courage, anareo ça veut dire miacourager izy. Ça veut dire izy koa mijano, au bout de 4 jours, fa tsy solony vola, avy koa hafa. Mipody koa nareo vola courage. Donc zay ny vidéo nanty, tsisy asa, tsisy ankany, zay volaniko. Raha ohatra tsika tonga saigny, tsika voaka malagasy. Raha ohatra tsika fagnanatra, tsika voaka malagasy, amty Facebook ty, tsy ho isy ny tevateva, tsy ho isy ny asasa, tsy ho isy ny fagnamezana tsiny. Ty atao hoe fisomagna, izy nambarao. Aboa volamenanao jiaby agnatin'ny tragnonao. Aboa kiraronao jiaby agnatin'ny tragnonao, mitsinjahanao. Aboa fanagnananao. Fa tsy andeha boka sary, mamoa fady, bako mitomagny, mizaha olaka izy. Matoa sary misy. Dikan'izay anao parmi tagnatiny. Fa donc zay, za tsy sitrika amin'ny détail sary, za tsy sitrika amin'ny détail fiarahagna. Za fo maheva matoa olo araiky mandefa magnano sary karaha regny, ampitiava. Ampitiava. Ary anao tsy doute. C'est ça le problème raha nabavy. Anao tsy doute ka olo ty tiako andeha agnaraka raha ty aminaka. Anao tsy doute. Fa kanefa nivadika raha hafa. Donc zay, aminakazy mameno izy, mijanona anao, tanako vitinao, za mijano maha olombelogno anao, maha olombelogno zaho. Zegny izy tompoko lahy sy tompoko vavy.